douv gengh gorngv orv gengh ninh nyanc yie mv benx yiem. Jaiv sorh ndongh. Maiv nangc hinc, maiv nangc buoz-zinh oc mbuo. Si ken mangc si ndiangx saam mengh ndongh nziv yiem yaangh si mborqv. Gorngv nyaanh dorh sai duonv saan duonv sengx yiem yaangh i dunx si mbuo. Gorngv nyienc zongx maanc funx sienx guv nziex meix baac horc sienh nyanc ganh ginc ganh hoh. Gorngv nyienc ziouc hiuonx weih ndaauc nzuonx mienc i diev baav yienh ndaic gong siouv nzengc. Maaih yienh horc i fongc nzengc yienh daav yienh weic yienh ndongc ga'zic hiaaux naamh hiaaux nyic la'se gorngv nyienc zuov se faatv luangh cai zorng. Ziouc sic ziev bungx youz zinh nyaanh zuov se faatv yunh ziouc sic ziev mbuo zorngh daauh buoz mauv. Zuov se yaac se gorngv nyienc dorh se faatv zunh nunc weic yaac se sienx zungv ganh sien mbienv zoih jouh ninh jouc fuix faam ninh feix fuix ninh daauh benx zoih. Kungx yaac se zih zoih benx zaangh sin mbaih juov nyunh zaqc se ei yuoqc mv nzaanx dimv yuoqc mv fiuv yaac maaih jih jouh zorqv fuov jaa leih taaix dorh zienh mengh. Nyeic leih taaix dorh zienh gueiv maaih gueiv siou zinh morc gueiv siou zoih louc zaangc bungx fiev mbuonx zaangc jaa sorng. Gorngv nyienc ceix fei ndaauv geu njiec naaiv nduoc nyunc ziepc betv zong sic hnyangx hnoi faam-gaengh bienx yie. Bun hnoi nyic sic mv bei jaa zienh zaangv hoic mv bei nyiec gueiv zaeqc jiepc mv bei luoqc ziepc jatc zaangv yuonh muonc. Maengc zong taux ornx sic qiex taux dorngh fei lorqc yiem zunh lorqc kouv yiem fei louc zaangc. Yiem ndongc ga'sic hiaaux naamh hiaaux nyic geu njiec naaiv yaac se 19 zong sic hiaang hnoi. Yiem buonc yaac se mbih mbenc naaiv yaac se guan gorqv fungx zaangc maauh gorngv orn zaangc. Weih ndaauh nzuonx nyienc zaangc zinh nyienc ziouc daanh se zuov faanx lorqc sic zorc muonc luc. Horpc haaux jitv nyic siang-liangh yaac se siou qiemx nunc weic ga'sien mbih mbenc siou zei gorngv gorqv songx zong zeic beic. Baengh hinc ceu douz tuix forng horv jaax, jiex faanh dangc i weic dongh se gorngv yaac fin mbih mbenc si li faanh cor ceix jaiv mengh tien dienc duonx nguaix guaix siang-saan. Yiem ndongc ga'sic sic zorc muonc luc ziouc lorh gorqv nyienc sienh doqv. Naaiv yaac se 6 nyutc 21 zong sic hiaang hnoi cingx zei fuqv saeng fuqv wangc zinh nyetv huaanh hiou ceix leih buoz donv. Zinh nyetv hnangv dinc yietc ziv yaac se ziouc lorh gorqv nyienc siou qiemx. Hoic forng se aav ceix gaaiv mingh se hoic ndaanh se diemh beng se ken morngh se. Yiem ndongc ga'sic sic zorc muonc luc ziouc lorh gorqv nyienc dorc se naamh nziv zinh nyienc ziouc se lenh se zuov faanx hmuangx mbuo yienh taux zunh zeiv mueic dorc se nzoih louc dongh haengh. Haengh njiec gorqv nyienc dorc se fungx yienh saac yaac se mbaanc mbongv cun. Yietc mengh dongh zaangv li faatv ziuh dangc sic ziev gaam waanc ndaauh siangx huoqv bienh waaic nzuov haav sienh yienh guoqv waac. Sorc cengx njanc mengh ndongc nzingx weih zorqv horpc forng si ceix gaaiv mengh si lengx liuz sienh yienh guoqv waac dorh daaih njienc sienx laauh lorqc hiaang ndaanh. Hnangv muonc samh boc doic ndaauv yiem zaux doic mic laauh bueix cuotv muonc ziouc lorqc naamh nziv zinh nyaanh. Se weih nzuonx gaax muonc ndaauh siangx ziouc lorqc naaiv siou qiemx yaac se hoic ndaanh seng. Ziouc lorqc gorqv nyienc ndau se zunh zeiv mueic gorqv nyienc ndau se mbuo yuonh zaux maac siou qiemx yaac se hoic ndaanh si haengh guiex yaac se kuei ndaanh yaac se bienv bung daic minc nzeh se faix hiaang lorh sic ziev gaam muonc ndaauh siangx huoqv bienh lih meic sienh yienh guoqv waac sorc cengx. Leih faix hiaang weih zorqv hoic ndaanh diemh beng si aav lengx liuz sienh yienh guoqv waac dorc ndaauv yiem zaux weih ndaauv nzuonx mietc si zorc muonc luc siou qiemx yaac se gorqv nyienc ken morngh camv wiev camv benx se. Ziouc daaih ndaanh fun zinh nyienc mbuo yuonh zaux maac haengh guiex yaac se mbaengx ngorc saac yaac se naaic gingv cun yaac se leih faaux wuic ziouc sic ziev gaam muonc ndaauh siangx sorc cengx leih faaux wuic weih zorqv ken morngh se. Lengx liuz sienh yienh guoqv waac yietv yaengx nzoih laamh weih nzuonx gaam muonc ndaauh siangx sorc cengx naamh nyienc haengh zorngc niv nyienc haengh zorngc mbaaih saan diepv sengx borng gong gorngv qaqv mbenc siouv zinh nyaanh. Dunh yunh nzoih zingv njuonc muonc ih liuz fong cuei nyutc nziv nzimc muoc doz bienh. Yaac mengh ndongc nziv horpc forng ceix jaiv mengh se zengx waac baac leih nyienc jaa zih nziv baac guanv nyienc jaa zih nziv lengx liuz nyienc jaa zih nziv baac gaamv zorc dorngx hiaaux naamh hiaaux neix. Gaam muonc ndaauh siangx ndongh nyetv nyic se 19 zong sic hiaang hnoi siou qiemx hih tuqv zorng maa diemv beng saanv ndaanh. Yaac mengh ndongc nziv horpc forng ceix gaaiv mengh se siou mouz faam-cing daic doz. Suov mbuov naamh fun zinh nyienc leih faaux mienh mbuo yuonh zaux maa haengh taux leih faaux hiaang lorh sic ziev. Gaam muonc siangx ga'siex yietv ndorngh faam-cing daic doz, nzuonx zepv zoih nguaaic himc juov haaix. Yaac mengh ndongc nziv daav gaux saam seng gengx ndongc san mengh zuqc zong hiaang huov mv gaamv ngorc ndongc daanh se baaix cingv yiem yaangh sic mbuv zuangx hungh zuangx zungx cuotv muonh ziex daaix yietv ndorngh faam-cing daic doz. Yaac gu nyeic cengx weih ndaauh nzuonx nyienc njiec sie dingh zepv hiaang ndaanh, maaih saan zoix lorngh nyanc cengx camv daaux zongh zanc nzuonx. Buv tong saam ndaauh liangx joux himc yaac se mv gaamv yaac se ih ziev ziouc daaih yietv buonc ih ziev nyic buonc jiu zinh. Yaac se gorngv nyanc ih ziev dunh nyeic nzuonx zingv doqc huaax zingh zeiv saau lengh cuonx hiv ndaaih saam ziqc bienx cingv daaih mv gaamv fuov hiv. Yietv ndorngh saam ceng daic doqc dimv nzoih yietv baav nyic saax faanv bengh ndaauh luc saax faanv saang saax loz faanx nyic saax siv faanv bengh ndaauh fuoqv siangx jiem i longh siangx. Yiem yaangh sic mbuv weih yaac se gorngv nyienc zaangc dimv nzoih caanv saax nyic faanv bengh ndaauh zaangc daic jaa dimv nzoih fuoqv siangx jiem ei fuoqv siangx siangx yuonh. Njiec guonx jienv fong lih nueiz jienv fuv lih ndaaux yiem si hangh nzienh. Yangh si hangh haaux gorngv nyienc yietv liouh daic luc haengh cuotv yaac se haengh guiex kuei gau. Bienx mbung daic minc haengh guiex ngorc mingh saax haengh taux yaac se naaiv kuei laanc cun. Hiaangx naamh hiaangx nyic gaax muonc siangx ga'nziv seng faam-ziu muonc ga'nziv yaac se Hengx zorngc zinh nyaanh tiem hiv zuqc zong mengh hiaang waanc hiv sueiv waanv seng hiv yuonh lueiz guv lorz seng ziepv yietc mengh ndongc nziv ziex daaix yietv ndorngh saam ceng daic doqc gorqv sai yiem yaangh sic mbox. Nyiemv muonh saam buc cangv yaac saam seng ga'zic zuqc zong yaauv saan hiv saan ziepv hlaax haav siangx mbaih bengh baac gaamv orn tuh lorqc maa gorqv nyienh ziv zaav bengh ndaauv. Ziv zaav bengh ziangx tuix haaix yietc sic guoqv nzaaih yietv zaav guoqv zaav yietc song liangx saam mengh ndongc nziv naamh nyienh niv nyienh hengx zorngc borng gong borng qaqv mbenc siouv daic jaa loih doz gaa muonc ndau siangx. Diepv caanv yangh laangh siou ziv hongh ziv baav ziv toux mouc siou baav zongh in siou maanc. Yietc mengh ndongc nziv seng guoqv zuqc zong hiaang huov faam-cing daic doqc gorqv si yiem yaangh siv mbox. Seng guoqv daaih yietv daaih nyeic daaih faam ziqc binv nunc weic jaa-fin siev laamc baengh jouh yietc saeng. Ceu morngh douc morngh daic sorc yietv tongx biuv yienh yietv zeiv se wiangh biuv yaav haamh biuv yienh yietv zeiv siex muonh yietv ndoh. Siev laamc dorc se koiv-louc se naaiv yaac se horh zeih heuc zeih. Caa wuonh dipc fong yienv nzoih laamh ziouc siou qiemx hih duh ziouc leiz siou qiemx. Sien you nyic sic yietv ndongc ga'sic horngh ziemh sou muonc guaax mengh hungh guan daaix hmei laangh. Sic jien hmei mingh ndongc nziv douc huaax sin zeiv yiem yaangh sic mbuov weih en zuangx hungh zuangx zungx faam-cing daic doz. Zorqv daaix sic naamh cie nzuonx maah daauh laanc nzuonx maah mueiz dongh ting zipv nzoih faah zuqc luoqc wuonh uv zuangx baeng. Faaux jouh zaah dimv gorngv nyienc i weic jaa-fin saeng zoih yangh gin seix zaangc feiv qouv mv mengh dorh maaih qien lienh yietc se gau gorqv. Nyieh leiz zienh mengh koi cing bungx mengh yietv mienh ih liuz ziouc lorz siou qiemx yaac se qiv jienv ndoh ciang. Yietv ndongc ga'sic suonv mbuox horngh zorngc zinh nyaanh hnangv caanv saam zaau muonh nguaaic naah zorqv yietv maengx yungh zou feix juov saeng daauh. Weih ndaauh nzuonx mienh laaic doh koi hoh mbungv qutv tunv morh bienx nzengc siem bungh paaix hliav guix suiv guix saeng nguoqc se saeng liuc zuoqc liuc. Torv cuotv mbaaih zoih dongh ting nueiz ndorngh ndaauh siangx hoic ndaanh si dimh beng se ndaauv siangx nduqc nzaaux baaix cingv zuangx dorngh loz ong taaix zouv jaa-fin weih ndaauh nzuonx mienh hiaang-ziuh horh siangx zanc gongx qiv jienv ndoh siang. Ih ziev guoqv jongh yaac se gau norqc zinh zeiv doqc huaax baav hinc gouv wuic baav taamh baav yiem. Ih ziev geu norqc zinh zeiv dunh yunh nzoih zingv doqc huaax saau lengh cuonx hiv daaih faam ziqc binx cingv fuoqv cuotv seix miuc dingh haengh zorngc zinh nyaanh siou guei siem mbong lih noic. Daic douz porx nqoi fiuv douz caeqv nzaanx mbiqv mbaenc zaux se lorqc juov guv huaa mic daaux daic daauv longh nzorngh. Yiem mengh ndongc nziv horngc forng caeqv jaiv mengh sic ndaamv siangx ndoih ndaauh baac gaamv taamh yiem zoix nzienh. Ngorc ndongc zuqc zong hiaang huov yiem yaangh saam ceng daic doqc yiem yaangh sic mbuv weih ndaauh nzuonx mienh. Ih ziev sun tong hinc zong lih nueic. Daaih wienv guv huaa meic diuv ziec yiem nzaanx yaangh naah zorqv dorngx yongc zinh nyaanh mbaaih saam ziouv sengx. Dunh yunh nzoih zingv yietc mienh ih liuh tuix hlaax nzatc se lorqc juov guv huaa mic zaux dengc hlaax yaac se. Hnangv dorngc zinh nyaanh dorngc se dipc cuotv jaax longh cing sueiv aav zoix dongh teng ndaauh siangx sotv mbuox hoh saang ninh siou saaiv nzengc zorqv saaux youc saaux lih ndaauh tiem hiv zuqc zong mengh hiaang. Waanc hiv sueiv waanv seng hiv yuonh lueiz guv lorqc dengc guaax yietv ndorngh faam-cing daic doqc guaax zoix dongh naamh si baqv. Ziqv ziqv lih ndaauh hungh hungh zeqc zeqv nguaaic nguaaiv zoix ndienc njienc muonc ih liouc hnangv zorngc zinh nyaanh waangh gaanv saaix nzengc longh ndoih ndaauh siangx. Si hiv huaanh an dapc nziec siou hiv yietv loc nyic loc mengh hiaang yietv loc nyic loc sueiv waanv lienh huaa zaux zaanv dongh lorh saau bengv si gorv yuonh seng zanv ndaanh guv huaa mic zaux jiem baav ngaanh nzienh. Saam zaau muonh nguaaic zorng hiv seng tien taaix zorc mengh hiaang weih ndaauh nzuonx mienh dongh teng ndaauh siangx puh hiv siouv mienh longh nzorngh. Horngh zorngc zinh nyaanh dipc cuotv yietv faanx baah song mueiz zaux naaiv gaax nyungc nyei ga'njienx fun nyei haaix gorngv tengx kuinx koi daaih naaiv gaax mueiz faaux hungh ov. Gaax mueiz faaux hungh naaiv aac? Haa? Yaac mueiz se duqv ninh kuinx naaiv aeqv. Daaih doqc haax ndaanc baav guoqv buv lu zongx beng. Weih zong tuix zaux yaac se horpc forng caeqv jaiv mengh si hoic ndaanh diemh beng si ken morngh si. Jouh hiuonx yiem yaangh si mbuv weih ndaauh nzuonx mienh cingv haaix gauh baav hoh saang ninh siou liouh linh fangx teix duqv qiv lorh siaam. Daaix qiv lorh muoc ganh daaix yaac se naaiv hoic ndaanh si sienh hiaang siang hiv. Ziouc muonh siang cengx huo muonh fong tong ngorc lingh cengx sengx ngorc ndongc gaa lic zongx sengx nguaaic lic zongx saan. Weih ndaauh nzuonx mienh yietv guv nyic cengx ov maah ndaauh ih nziev. Guoqv njong yuonc muonc ih liouc fangx dangx hiaaux naamh hiaaux ningc yaac se fong lapc zaih yienh. Yaac se hoic ndaanh si hiv siangx caeqv jaiv buv sou liangh nyunc. Bieqc siangx daaih yietv, hiv siangx daaih yietv, bieqc siangx daaih nyeic, hiv siangx daaih nyeic, bieqc siangx daaih faam, mv gaamv hiv siangx daaih faam. Hiv siangx daaih saam ziqc bienx, bienx nziangh cien nienh zanc zaeqc nzih suon naanh gaaiv naanh huaanh. Hiv siangx daaih nyeic yangh nyienh baav saan weih jiv yiem gan baav buc weih saau. Zaangc mv dunx horh nienh njiec, mv dunx horh nyutc yunh dunx maah ndaauh hiv nyunc maah muei caeqv nyunc siang-beng ndaauh siangx. Weih zorqv saam mengh buh lu caeqv nzanc se giuc se gauh siau morc mietc. Yietv ndoqc forng nzaeng njaaux muonc ih liouc faatv gorqv jiepv nzengc ziou ndaanh. Ceng sengx zih nyienh gueic lorqc dongh ting ndaauh siangx gux ngaah saam ceng. Ceng sengx nzoih lamh ceng satv hiuonx hiaangx hiuonx hiv. Yaac se siangx nzengc ih ziev guv jongc cingv cuotv sorngx muonh hoic fong sien duqv duqv huaav ngaanh nzienh. Leiz nzoih gaax lic zongx sengx nguaac lic zongx saang ndiouv porv guaix muonh. Ndiouv porv guaix luc saa lorh saa siux tuix haaix qiv zauv yietv sic saeng-meic saeng gorngv nyienh naaiv yaac se 20 yaac se zong sic hiaangx hnoi gorngv nyienh zanc se nyic sic ziouc lorz tiem hiv zanc ndaanh mengh hiaang. Ziouc lorz dorh se dipc cuotv yietv faanx baac zong mueiz zaux gaux baav. Hoic ndaanh si kin morngh si siangx guaang jih weic a'nziaauc se yietc mengh ndongc nziv hornc forng caeqv gaaiv liangc saam mengh ndongc nziv siangx guaang jih weic. Ziepv nzoih yienh guaang ndongc nziv yiem njaangh si mbox weih ndaauh nzuonx nyienc yietc mengh ndongc nziv zetv zoix dongh cing siuv zuov hoic ndaanh si. Mbaaih saan yaac se ziepv sengx gorngv nyienc zengh ziepv gaax lic zongx sengx nguaac lic zongx saan. Weih ndaauh nzuonx nyienc fangx dangc hiaaux naamh hiaaux ningc hiongh ndaaix i mienh fu cai biei fingx. Hoic ndaanh yietv siou yietv wuonc ndoh ciang zaih yienh. Zongh maaih naaiv yaac se hungh kuaa nyou sieqv mueic zongh maaih qangx cun zeiv mueic bungx youz zih nyienc maaih kuv maaih fim. Camv wiev camv benx hoic ndaanh yietc siou ndaav yietv wuonc ndoh ciang yuoqc muonc ih liouc ziouc loic. Hoic ndaanh si faatv gorqv yaac se gorngv nyienc siang-lorngx bengh ndaauh zapv sengx zoix ndaanh. Yietv sic ziouc loic mbaaih saan ziepv sengx gorngv nyienc dongh teng ndaauh siangx yaac se caeqv jaiv. Hoic ndaanh yietc siou yietv wuonc ndoh ciang laauh lih hiuonx zaaux. Yuoqc muonc ih liouc duqv huaav ngaanh nzienh saauh zaai guei kuv siang-lorngx bengh ndaauh zapv sengx zoix ndaanh ziouc loic. Daanh tengx yaac mengh ndongc nziv ziouc zanc naaiv yaac se 20 zong sic hiaangx hnoi. Funv hnoi zih buonc faatv zaaux gong-nzou. Saau njoux cox loc duqv huaav guanh cung depc, yietv ndoqc tong doqc gorngv nyienh zuoqv faatv zoih jaa-fin zuoqv faatv zunh jaa-fin orn zangx deix daauh guan nzuonx. Cien lienh dorc se nguaix guaix yietv ndoqc ciang saan, hatv dingc 21 zong sic hiaangx hnoi soqv gorngv saah siang faanh ndaanh. Lih noic yietc muonc ih liouc ziouc loic fo dorngh yietc se tuix haaix yietc sic ziouc loic funv hnoi nzanc seix zeiv cauv nyic nziv. Jouh hiuonx yiem yaangh sic mbuv weih ndaauh nzuonx mietc duqv qiv lorh sian daaix qiv lorh muoc sic sengx mengh gorqv camv baaix yiem yaangh sic mbuv weih ndaauh nzuonx mietc leiz nzoih gaax lic zongx sengx nguaaic lic zongx saan fuoqv caatv saam zaau muonh nguaaiv wuonh toi ndaauh siangx jiex laamc tien muonh. Mengh gorqv sic sengx kaux mengh nyunc daaix guv jong haac mbaamc zorv zaengx. Sien tong fuv muc corc saang nyunc mengh ih ziev. Ga'ziex yaac se baengh hinc gorngv nyienc tui forng hornv jaax siou morngh douc morngh ih ziev dorngh tin duonx saan duonx sengx. Siangx nzengc ih ziev yietv cueix ih buv saam youh sic jiemx liz nzienh hatc haaux ih ziev guv jong. Gauh norqc dorc se nyunc daaih yaac se ngaanh nzengc nyunc daaix guv jong longh cie haac gorngv. Weih mengh ndaangc orv gong-nzou liz sic sien kuv laauh lueiz dunh yunh nzoih zingv yuonc muonc ih liouc zaux siangx yaac se caeqv jaiv wiangh biuv yaav haam biuv yienh yietv zeiv siex yiem siex yaangh siex muonh yietv ndoqc. Zaux siangx nyunc daaix guv jong kungx zong saau ndorngh yietc ih liouc. Ziouc loic weih nzuonx gau muonc ndaauh siangx zorc laaix nzorng zaeqc huaax uqv nzorng saan nguaaz goix lapv hiv faanh ndaanh. Faanh zingv yaac se lih ndaauh yuoqc muonc dorc se ih liouc yaac se haac saah ciang lih nyeic baaix cingv njiec jinc ciang saan weih ndaauh nzuonx nyeic qiv diuv yiem diuv. Zaah lorh saah ziux ziouc laaix faatv ziangh nzorng gorqv zuov saan nzorng zorqv ziuh saan daaih jangx zorqv yietv jinc ciang saan weih ndaauh nzuonx mi'aqv. Dorngh ndaanh faan gaaiv dorngh div faan muonc faan caatv cin ninh yuonh jaa maanc ninh zaeqc ziv yuonh jaa porv nzaanx zaeqc ziv faan ndih hieh saan guei luc sien zuv guei ndaanh. Yuonh muonc zaaix baengc zaaix zungx yiem yaangh sic mbuv yuonh muonc ih liouc ziouc laaix paan caatv diqc duqv ciem ndaauh diqc duqv paan cuotv yaac se mbaeqc yuonh jaa yaac se zioux zuv aapv zoix huaax nzuonh lih nueic saau youh cox loc yuonx songx. Huaax nzuonh sic moc gong seng yaac se saam sengx mengh gorqv tuoqc cie yuonx songx sic moc gong seng. Gauh norqc yietv yiemc zunh zeiv nyunc daaix guv jong duonx saan yaac hiv duonx sengx hieh saan guei luc sien zuv weih mengh ndaangc orv gong-nzou liz sic horh zong nzaanx sic jipv sic ngaanh nzienh. Nyunc daaix guv jong daamh duqv yiem yaangh sic mbuv duqv huaav saau lengh cuonx hiv daaih faam. Cingv fuoqv gorqv nyienh caatv sic nyunc saux sic sengx mengh gorqv yuonx songx nyunc daaix guei tien. Zeiv baeqc nyunc waangh guei lienc tuix hlaax wuonh toi ndaauh siangx ziec gorngv ziec jotv. Ih liuz ziouc daaih, yaac se gorngv nyienh daaih jiv an jienv mienh ih liuz ziouc daaih, yaac se haengh zorc naaic camv mbiev camv benx se caeqv ga'naaiv ken morngh se. Faanh daaih nunc weic sien morngh zuov faatv zunh jaa-fin camv njiec zoux se camv bingx camv cing jaiv ngaeqv saav saan maac hanc njaaux guiex zinh muonh. Yietv ndoqc bun guiex leih muonh yietc mienh ih liuz ziouc lorz yietc mienh ndongc nzengc. Nunc weic ganh sien yaac se mengh dauh yaac se sic siou, gorngv nyienh zoux se oix daaih gaax hiv yaac se morngh youh, gaax hiv morngh luc baengh jouh baengh louc, gorngv nyienh baengh yinh ceu morngh taux orn doqc morngh taux dorngh tuix forng horv jaax. Yietv duqv fong nzengc yiem muonc ih liuz zorngh nzengc haaix uv tuix forng horv jaax sic moc gong seng wuonh ndaauh nzuonx mienh. Ziouc daaih gorngv nyienh dorh se zanc tengx yaac se naaiv hnoi ndaangc si, mbaih saan ziouv sengx gaa lic zongx sengx waaic lic zongx saan. Dongh ziangx gorx saam nyei sienx guv ziex maiv baac horh sienx yaac gorx gaa lic zongx sengx waaic lic zongx saan. Zongx saan zongx sengx zongx weic saan gorx daaih jaax ziemx lengh dorngh se hoic ndaanh se. Sien tong ndaic yietv juangc siangx nzengc ih zieqv guoqv jongx gamh lengh ih zieqv ziepv lengh nyinh nyei. Zinh morngh si sien tong yietv cueix ih buv saam youz yaac se ih buv nyeic cueix nyei bov. Ih zieqv buv mengh yiem fuqv dengh gaanv, gorngv nyanc dongh se zongx yaauc yaac se naaic sic juangc yaac se siou se jiu aac jiem aac siou haauv jiv jiem. Liuz gaax guv guv lamh tengx saeng. Daan tengx yietc mengh ndongc nzic cai gaaiv mengh sic horn forng sic cai gaaiv mengh sic tiqv hanc gaax zeiv. Sien tong ndaaih sic juangc liuz yietc naaiv lauh ih zieqv. Gorngv nyanc dongh se jitv yienh naaic se gorngv ih zieqv buv mengh yiem fuqv dengh gaanv. Daaih gaax guv guv lamh lorh tengx saeng. Gorngv nyanc dongh se saam youz sic jiem ih zieqv gorngv nyanc weic loih sotv guoqv yie ndongc gaax sic saauc zaaih gong gorqv songx zongh se beic. Sic lic faanx corc cai gaaiv yuonx muonz ih liuz, hoc dorh guangc mi'aqv se yuonx yienc duqv fungx yienc gen nzueic gaax jouv nzuonx. Nzueic nguaaic jouc nzuonx nyei se hietc se yienc ding yaac se yienc se jouc nzuonx cin ding dungx nzoih jouc nzuonx mienh laanh guai nzoih jouc nzuonx mienh nduqc gorqv guv jouc nzuonx mienh corng fuqv luv jouc nzuonx mienh dorngc. Jiem nyaah jouc nzuonx mienh horpc zeiv-fun jouc nzuonx mienh oqv. Nzueic nyienc faanv cin ding laangc faatv maanc ndaamv gorqv nyienc nzueic gaax yaac se jouc nzuonx nzueic nyeic jouc nzuonx ndongc suiv daaih saeng guv nzueic jouc nzuonx mienh laangc gaax nzoih jouc nzuonx mienh norqc. Mv guv jouc nzuonx mienh corng fuqv luv jouc nzuonx mienh dorngc dangh maengx jiem touh jiem nyaanh jouc nzuonx mienh horpc. Nzueic jaax jouc nzuonx nzueic nyeic jouc nzuonx jouc nzuonx tuoc se hinc dungx baav nzaanv hoz doix ih nzoih siou jiem nzueic jaax siou jiem nzueic nyeic siou jiem tin dangh huoc fingx. Nzueic jiex huoc fingx nyanc huoc fingx gueiv huoc fingx huoc fingx huoc lorngc huoc orqv ziangh jun siou jiem aapv doix baqv fangx nyiemc gueiv suiv nyiemv deic maaic nzorngc siou jiem forngc cie benv muoz saaiv saan unc nyanc siou jiem biv maaz daaih hiauv ninh zong baav nzengc nyunc zong nyiemv zong sic zong baav leiz gorx siou jiem hungh lienc. Daaih hei ngaanc huaax ndaauv ormx mongh longc zien daauh yienh weic ziqc zoih faatv sokv ziqc naanc longx nyanc siou jiem forngc cie benv muoz saaiv saan. Nyunc nyanc siou jiem pic maaz daaih hiauv ninh zong baav leiz nyunc zong nyiemv zong sic zong baav leiz siou jiem hungh lienc daaih hei ngaanc huaax ndaauv ormx mongh longc zien daauh. Yienh weic ziqc zoih faatv sokv ziqc naanc siou jiem ninh zingh baav dangh sic jaiv baac haengh Tin-Hungh zaux faanv deix hungh liuz lunc zaangc jaiv cai daaih zaangc wuonh. Zong jaiv cai daaih gorx zong wuonh, haac jaiv cai daaih haac wuonh, zaangc jaiv cai daaih gorx nzueic tin siou qouv, zong jaiv cai daaih nzueic buangh torngv nzaanx. Haac jaiv cai daaih nyiemv deix maaih aqc nzorngc, suiv jaiv cai daaih gorx nzueic suiv torngv liouh benx bung liouh qouv benx coux liouh haengh. Mienv morc dingh lorqc faam diuv muonh nyieqc bienx bung deix siou jienv baav muonc gu'nyuoz gorngv i bung nyienx wuonx tuix ndortv jienv baav muonc maaih i bung nyienx waaic tuix laih uv gu'nyuoz gorngv huaav weic cien ndongc yuonx mouc, maanc ndongc yuonx mouc cien ndongc haav orm, maanc ndongc haav orm ga'lengh saanv zimc se baav jienv lingh gueiv kan se mouc zorngc. Daaih waaic muonc cin daaih weic daaih se cin limc fiuv se cin lienc daaih weic muonc hlo huaav weic daaih cin zeiv fiuv cin zeiv dongh cing dauh zaangc huaav weic ziepc dorngh nyunv lienc. Nziaaux namx nziaaux ni gaav muonc ndaauh siang namx huaav ni hinc. Namx nyanc baac gaamv dengv mengh ni nyanc baac gaamv dengv fingx gorngv nyanc dorngc se cuotv muonc buo bauc horn qi weic daaih daam daaih qi luangc houv ziux weic haengh bieqc faam gorngv louv koiv. Fai caa lauh muonc haengh bieqc ziex daanh zien miuc jaic houv leiz daaih buangh ziqc baac gaamv caux ndaauh buangh houv daaih la'haaix buangh houv baac gaamv kangv laaix daaih haaix daaih bieqc caux dauh laaix baaix fiuv zienh buov nyiemv deic maaih nzorngc. Nyiemc haengh zingx lauh gueiv zieqc nyaangc fin ti ziqc zingx zoux weic sic zingx zingx haengh se taux yaangh weic se taux uv. Heh se zinh yuonc ndiev goiv weic se yuonc mungh ndiev sin haengh fin sin yie haiz laac haengh sin se dauh haengh se daaih faan giev deix fiuv lo nyienc siou jiemv fongc cie benv muoz sai san nunc nyienc siou jiemv fih maa daaih hiaauv nyienc zong baav leiz yunh zong nyaanh zong sic zong baav leiz siou jiemv mungh lienh daaih haiv ngaanc huaav ndaauv orm mungh nor zien dauh yiem luoqc diqc doix faatv zong diqc naanc lo nyienc siou jiemv fongc se siou jiemv yaac se ninh zingh yaac se siou jiemv fongc sic zingh siou jiemv yaac se ninh zingh baac dangv sic yaac zien jiemv lo nyienc siou jiemv fongc cie benv muoz sai san siou fih maa daaih hiaauv ninh zong baav leiz nyunv zong nyienv zong sic zong baav leiz siou jiemv hungh lienh daaih haiv ngaanc huaav ndaauv orm mongh longc zien dauh yiem lueic diqc doix faatv zong ziqc naanc lo nyanc siou jiemv fongc cie benv muoz sai san ninh nyanc siou jiemv fih maa daaih hiaauv ninh zong baav leiz nyunv zong nyienv zong sic zong baav leiz siou jiemv yaac se zingh diuh dingv diuh diuv gong diuv mouh siou jiemv guiev zinh njiec yaangh hic yiu njiec deix hieh leiz cau zaqc siou jiemv gorngv nyanc dorngc saeng haengh sen siou jiemv saeng zung haengh suiv siou jiemv suiv zung jienh ningv cuotv nor siou jiemv ninh dingh baac dangv sic jaiv baac dongc zinh hungh zaaux faan deix hungh dangx jaiv cai daaih zaangc wuonh zong jaiv cai daaih zong wuonh jaiv deix cai daaih haac wuonh zaangc jaiv cai daaih nzueic zinh siou jaiv zong jaiv cai daaih nzueic buangh torngv nzaanv haac jaiv cai daaih nyiemv deix maaih nzorngc suiv jaiv cai daaih nzueic suiv torngv liouc betv bung liouc qouv betv guoqv liouc haengh i duqv dingc lorqc gaav muonc ndaauh ziangv daaih weic muonh zinh faav weic daaih cin linh fiuv yuc weic muonc hlo faav weic daaih cin zeiv fiuv zungh zingh daauh zaangc faav weic ziepc zorngc nyei hnaangx ndaamv ndin faav weic loz guon ziv lian Nyienh zinx ndorngc ndorngc gueiv zinx nyieqc morngh zinh muonh liemh doz hlo muonh liemh jiemv gaax saan cuotv duqv nguaaiv gueiv baac gamh lunc nyanc. Cuotv gueiv mbaangc ndongc gaax siou fuqv njiec siou jiemv zinh ziangx hlo siou nyienh siou hlo zingh hlo lorngx hlo orv hnamv doix baav fangx nyiemc gueiv suiv nyiemv deix maaih nzorngc siou jiemv saeng cong saeng laaix jienv buoz haux kuv faaux muonc baac haux baac ziangh. Nzuih jaa siou jiemv siou jiemv yietc mienh sic jiex. Nzuih jaa siou jiemv nzueic waac siou jiemv njiec zueiz i buv samv njouc sic jiemv ih zieqv weic ndaauh nzuonx mienh cin baan sen jiex maanc baan buv dongh cuotv guoqv zorqv nzienx waac guoqv zorqv haav feix. Gorngv nyanc dorngc se laaix se leih sic zieqv guaav saauv guanv haav naamh mbuangh yaac se duqv sic zieqv guanv haav naamh ndiev hiaaux naamh yaac se zuoqv se faaux luangx sic zong zoux sic zieqv yaac se faaux yunh zoux sic zieqv gaav muonc ndaauv siangx. Mienh mbaa saauv zaaix gongx gorx songx dongh zeiv beiv hic gorx faanx corc caeqv gaaix. Mbenc ziouv loic gorngv nyanc dorngc se yiem ndongc nyiex se hiuv yaauc njienv guv nyei ceng. Hiuv yaauc dorngc se gorngv nyanc caeqv gaaix bungx suiv liangx nyonc yaac se zanc lorz gaax muonc ndaauv siangx. Maiv yaac bungx se saeng gaax, bungx se ndiangx nyungc gorx zanc lorz leiz gaax muonc ndaauv siangx yienx waac sienh tongx mbeix jinv i siang liangx. Mienv mungz sonx daaih mbeix aac, ngaatc i yiem ganh, fongc cueiv nyanc nziv nziv mouc dangh lamh. Kaux mouc gorngv horpc loz zong sengx jienv baav hiaangx ndaanx liz noic. Ih daaih nguaaic guaix piauv luonx hiaangx ndaanx liz noic yiem aav wuov horpc, yangh haav horpc horpc yiem se wuov horpc, yangh se wuov horpc, dongh se horpc nzienh dongh sai, horpc maac dongh ganh. Mienh mungz sonx daaih horpc liouc lorz luv horpc i fongc nzaengc. Kaux mungz yiem ganh mbeix aac se aengx aav houc aac, yiem ganh aengx houc se gaaih mengh se. Fongc aac zaux guanh ziangh dimv bienh loz, tongx doqc gorngv nyienx dongh se kueiv aav laanh aac div aav zeqc gorngv nyienx guanh aav nzuonx qienx lienx mbaeqc gauh gorx aac se liangx weic gaax sienx yienx jin ciangx saan. Nyienx gaeqv sienx aav liv gueiv gaeqv ziangx se nyienx guanh yietv aav nyietv aav gueiv guanh yaac se hatv dingc gorngv nyienx mengh aav nyietv orv nyienx aav mauv zanc se nyic sic suqv gorngv dongh se faanx ndaanx liez noic. Daanh tengx yietv mengh ndongc nziv mengh tien faanx aav gaaih faanx ndaauv kaux yiem yangh sic mborqv. Goiv aav zengx se naamh buonc sanh ndaauh siangx nzorng zaeqc huaav uv nzorng sanh huaav aav goiv. Ov mbuox huaav waeqc cien ndongc yuonh moc maanc ndongc yuonh moc, cien ndongc haav ormx maanc ndongc haav ormx lengh saan zemc se baav jienv lingh guaix kanv se moc zong. Dongh tengx ndaauh siangx huaav waeqc daaih se guien tengx siouv se guien tengx. Saamv zaauh muonc nguaaic haav qiv saac ciangh liz noic baac cingx yietv jinx ziangh saan. Weic ndaauh nzuonx mienv fuoqv siangx maauh nyanc, ndaauh siangx weic qi lorz nzengc faanv gaaih mengh se. Fatv piauh yienh ndoqc ndorngx gorqv ziouc saamv daaih ziangx. Mbaeqc saac ciangh liz noic naaic zorqv yietv jeiv ziangh saan. Weic ndaauh nzuonx mienv dorngh ndaanh faanv gaaih dorngh div faanv muonc. Yaac se gorngv nyienx guonx duonv, yaac se guonx ceng faanv duonv, kaux mengh saamv ceng daaih dorngx. Yuonh se tien zuonx, lengc buv tien zuonx, duqv daaih tien zuonx, dongh daauv namv daauv sai daauh baqv daauh seng guonx. Ndongc aav zorc zengx aav mengh, siouc zorc zengx jinx aav. Dorngh ndaanh faanv gaaih cien nienh yuonh jaax maanc nienh zaeqv, faanv caan cien nienh yuonh jaax maanc nienh zaeqv se. Yuonh jaax porv aav nzaanx zaeqv se faanv aav ndeic, hieh saanh gueiv luv sienh zuqc gueiv aav ndaanx. Liangx saauv faanv ndeic, faanv catv saamv zaauh muonc nguaaic wuonc toiv ndaauv siangx. Juov aav haac gorx sic aav wuonc aav ceng sengx yaac se kaux mengh saamv ceng daaih dorngx. Hormv loz zong saengv hoqc doix baac ndaanx, weic mengh zengx tien ndengh siqv gorx ziangx aav guonx. Mbaeqc soqv gorngv maac yienx juov haav, weic mengh zengx jinx yaac se mbaaix mengh horv hiuonx. Liangx ndaauh hiuonx aav nzaanx dorngh sic liangx weic gaax sienx. Nzienh saangh zoix sic naaiv liouh guoqv corc yiem fuqv dengh gaanx. Yaauv mbaamz dorngh sic se aav mbaamz, yaauv zueiz dorngh sic se aav zueiz. Yaauv yuonh gaaiv yuonh muoz sorc muoz mbaamz dorngh mengh zongx aav sengx jiem aav nyanc faanx aav leiz. Dorngh tien caeqv duonx zic duoh ciemx ndaauv zic duoh ciemx meix. Se siemx gong yietv dueiv siemx muv yietv sorngx faanx sorc yietv mietc mbaangc yietv aav ndiouh. Nyunc daaih duqv nzunh yietc ndiouh, nyunc wangc duonh daaih cien lienh guaix saeng. Nyunc daaih duonh daaih maanc aav sueiv yuonh jaax. Guonx duonx ziouc sic senx mbaangc ziqc liev. Mbaeqc ciqv baanv mbaeqc duonx yie gorngv horh sueiv bov, ih doh liangv duonx liangv saau faanx faanx gaaih hieh saanh gueiv loz sienh zuqc gueiv aav ndaanx. suonc naaiv suiv tuix saax, nunv naaiv bun uv gueiv nyuonh, yuonx duonv nyunc ndaauv daauv siangx gorngv suiv daauh liouh, cuonv ngorc mauz, ngorc mauz zemc suiv ndaaih tiev nzuonx lauh guoqv saamv saamv gorngv taanx, zengc daaih weic ndaauv nzuonx mienv, nyutc ndaauv baac daaih daauv siangx gorngv suiv baac daaih daauh liouh, uv gueiv bueix siangx siouv moc caav daav saamv cuonv ngorc mauz, zih ndaauv yaac se baac daaih mbaeqc baac yaac se qienx lienc gauh gorngv liangv weic gaax sienx, yongh se hoc doix lorz gorx kongx paav gaax saanh baav zengx luonx saanh qienx lienc nguaaiv guaaiv, gaax saanh baav zengx nguaaiv guaaiv piauv luonx gaax ndorngx zongx yaauc faanx saanh horngc lienc weic ndaauv nzuonx mienv, zorqv longx nyanc dingh haiz longx nyanc haah orv gorx nyanc dorngx se juangc orv luonx gaax ndorngx, yaac siangx caeqv mengh gongx daaih orn yaac se caeqv mengh daaih sorv yuonh tongx, mbaeqc caeqv yuonh daaih sorv yuonh tongx caeqv mengh gongx daaih orn nzienx maanc biuv yienh aav haamx, weic mengh zengx jin, mbaeqc maaih mengh weic mengh ndaamv orn siangx zengx kaux mengh camv ceng daaih dorh, nyutc wangc zengx zih maanc suiv zorc zih ndongc saanh hliemv leiz diemv caanv daaih sorv yienh aav tongx maanc biuv yienh aav haamx, mbaeqc daaih hoic daaih lorz mengh gengh ziouv guoqv jauv niemc zuqc naaiv zuqc maaih mengh gorx luonx li, amv haaix youc gorx siev zueih torc hnaangx, gorx nyanc cengx sengx yaac se cengx lengh ih zieqv uv jiv lorh faanx mengh, jiv lorh zoih saanx, suonv guoqv zoih nzienh ndeic waac guoqv zoih hauv, zoux se nyic zieqv ih lorh gorngv weic ndaauv nzuonx mienv, zaaih faanx nzienh muonc hoz loz, sic naamh yungh faanx sic mbuo aengx saeng, sic naamh gorqv mienv mouz gorqv suonv porv, sic naamh mv hiaangx muonc, dongh corc ih loic yienc yienc bienv faanv maanc yienc siang yongh, aengx sai faanv njaaux aengx faanv dongh haengh, baac gaax mv zaqv faanv mv hiaangx muonc gorqv kueiv liouc ndaaiv nziv, hoz doic ih loic muc nyanc leiz nyiemc muonc siang ceng laengh daamh hiaangx ndaanx. Ziangh nyic gorqv maa guatc ziqv hiv qiemx siangx yienc sic baac korv senv waac yietc conc, siangx yaac orv loz se ndaamv dorngx baac guanh sic naamh, sienh baac naaic yiem sic hov baac loz se baac guanh sic naamh yaac se se nziex, suonv guoqv zoih nzienh waac guoqv zoih hauv, caeqv sanc ndorh se yienv mengh gorx ndongc caeqv gaih ndongc ziqc dongh tengx ndaauv siangx, gauh gorx buc se yiem njaaux yiem buv yangh njaaux yangh buv gauh siaaux, yiem njaaux yiem buv gauh siaaux dengx siangx njaaux mengh gorx dongh zueiz kaux lorqc. Mbaeqc se biv dongh zueiz kaux lorqc biv siangx njaaux mengh gorx laaix doqc diev duan. Se borqc siangx gorx njaaux mengh baac baac puonx guonx ziemx faanv gauh siaaux, hoc doic ih loic mienv mouz suonv daaih saeqv sanc gorx buav hiv saeqv sengx guaix se baac yuanc, kaux mongc yiem ganh yiem yangh sic mbo, siangx daaih gorx yienc ndongc gaav ziqc saeqv sanc gueix hiv gauh gorx buc se, nyienc se mbuoqc horpc maac guaix se yuoqc horpc mv jiemv muoz zueiz couv sengx guanh mbuoqc horpc, nyienc horpc gorx gaax nzoih zanc siangx guaix horpc guaix nzoih zanc nyapc, yaac se baac gaax mv faanx sic ngaeqv ziqc, faanx sic gorx ngaeqv ziqc muc nyanc zorqv se, baac gaax mv faanx sic ngaeqv sic, faanx sic ngaeqv sic tien haav muc nyanc zorqv se, faanx doqc gorx zeiv saamv faanx kuiv zeiv siou. Binc mongc gorx sai nyienh naaic cingx jitv, ziouc nyienh naaic maanc fuix baengh orn. Mbaeqc zienh ndiev ndeic daaih siangx waanc ndiev daaih haa, guaax zongh baav caanv mongc zongh baav jin, saamv zeiv luonx mbaaih baav siangx liouv duqv faanx maengc. Yaac maengc gorx ndongc nziv loic sic diemv bengh doz ndaanx, Zaamv benx gorngv zaamv ndiangx, nziv muv yuonx muonc, hiv se hiv tuv gorx daav maaz diemv mbeng weic ndaanc, orn tuv lorz maaz, lorz sic gorx yietv cien weic se yietv cien, lorz sic yietv maanc weic se yietv maanc, hoc doix ih loix. Mienv muoz gorx sox daav zitc bengx zitc ziangx zitc maaz zitc orn. Siang daaih gorx yietv ndongc gaav sic siauv njoux zorqv fuoqv siauv se sai yongc nyunc nzic kongx paav gorx nienx zongx baav nzengc nyunc zongx goiv guiex. Nyienx zongx baav nzengc gorx sic zongx goiv guiex. Hatv dingc gorx juov ndongc fu'jueiv mbiaangx ndoh jinv ndiangx gorx jinv nzic huaanc hnyouv ceix laic ziv nyatv. Sic sic gorx hoz sai nyetv nyienh hoz yongc ziex nyunc gorx faang sai ziex nyienh siang yongc. Sonx guoqv zoix nzienx waac guoqv zoix hauz. Yietv mengh gorx ndongc nzic yiem yangh sic mbo. Mienv muoz sox daav sic naaic gorx kingx sai weic daaih daav maaz weic jungx. Eix sai faanv njaaux eix faanv dongh haengx. Weic sic siang ceng youv daaih ndiangx maanc dongh zorqv ih loix. Mbaeqc guaax dangh zingh nyetv zingh njaaux yienh njaaux nyic seix. Dorngh mengh nzengc siang saeng bietv haac sienx baatc baeqv yangh gauh baac sic naamh. Liouh hangx tien haax njoux daaih ndiangx maanc jiem nyetv sic naaic gorx eix sai faanv njaaux eix faanv dongh haengx. Mbaeqc kaux mongx yiem ganh sen njoux sen aengx suiv hnyouv suiv lingh. Sic naamh hoic hauv sic mbuo aengx sengx, sic naamh yaauc sengx sic mbuo yaauc maengx. Sotv guoqv zoix nzienx waac guoqv gorx zoix hauz. Caeqv saanc ndaaih sic juangc jinv nzienx haanc hauv i sieqv. Cien baac gorx sotv mengh ndau horpc luv zongx saeng. Daaih jaax tengx lengc i sieqv o, luv luv suonc tongx yiem yiem faanv mengh leiz. Ga'sic sic fongc zuqc zongh hiaangx huoqv gorx siang se baav horc sienx niaa gorx ga'lic zongx saeng waac leiz zongx saanc. Zongx saanc zongx saeng zongx weic saanc mengh gorx daaih jaax ziepc lengc yienx mengh gorx ndongc nzic horn forng ceix gaih mengh sic. Sienx tongx gorx nyanc saamv joux sic jiem. Liz nzienx haanc hauv i zieqv o, buv mengh yiem fuqv dengh gaanc. Daaih jaax tengx lengc i zieqv siepv lengc nyinh nyinh gorx huaanc zoih i jongx. I zieqv baav doz sengx gauh aav zoih gorx nyanc nor sengx zoux gorx nongx zoux gorx ndaauv siang. I zieqv baav mengh gorx zaux zongh huonc mengh leiz huonc siang yiem ganh gorx i zieqv zaux nzuonx i zieqv zaux mueiz. Cingv cuotv haaix lungh gaax normh nzienx zingh ngaanc nzienx zingh gaax lic gorx zongx sengx guaix leiz zongx saanc ndiouc porv guaix muonz. Zoux lauh deix. Dongh waac se daaih dorngx saamv aac, meih niaa, dengh dengh, saanc gaux sienh sic buoz lengc, gorngv se daaih buoz gorngv, juov haux sic lungh njiec dengh maaz, yaac horngh se zongx cuotv zoih, se caanv siangx yuonh sienx gong, nyic sengx diemv morngh, diemv buoz doic, ninh diemv deix buoz doic. Tengx daaih naaiv. Dangh yietc ndongc ga'ziex naaiv nungc sien morngh zuqv faatv, sien maengx guei nzuonx laauc, nor hnyangx naamh hnyangx nyei zorngh zuqv zorngh nzuqc dorng maauh dorng liouc siangx dorng zangx zorngh gorqv leih noic. Laauc yie jing gorx, Janx, Saan Janx. Gengh daic yie jih tiauh. Gengh daic yie jih tiauh.